nii , ma tahan selle video peal seda , nii okei okay, , davai oota , oota , oota . nii . E-Force viskas pikali , valmis . hakkas igav juba . lihtsalt pikali . on kuldne kirst , johhaidi , vana pask , see on õige . poole , alla , poole , alla , alla , alla , alla . näit , noh . vaata ära , ma arvan , et sa , noh , tõesti . no saame jagu küll , ei ole midagi . Nendel vahepeal nii ka . ei , ta algul ta ei teegi midagi . midagi ei tee ju . maja on otsas . hakkab kohe tegema . oh , seda . ta läheb kohe ka aina kurjemaks . kurjemaks . jah , Sahiib , katsu ta teisele poole hoida . Davai . kuidas ta , jookse , tähendab nüüd hakkab moobi tegema , peksin moobiga maha . nüüd hakkab , Sahiib , jookse , jookse , jookse . ma ei jõua seda , seda täis . ma saan aru . vastu maha tuleb . huvitav , minu stunnid ei ole sellised . peksa , üritan . vaata , ta peksab nagu , vaata siin nagu , noh , vahet ei ole . Ei ole midagi . saame jagu , ära muretse . sa raisk . ma panen vahepeal ennast süüraks ka , siis ma olen tugev . ai , hilja Sahiib veel . ja , hilja ainult Sahiibi . noh , sure ära , Raimo . Läks , jess . väga suht , jah . Nonii . vau , midagi tassi ikka viskas  päris palju tuli asju näha , aga läks kasulik . mingi tõik . sain vähemalt ühe keebi endale . no näed , 5000 silverit . rohkem peaks teed oska jääda . 50 , kottidest sai 50 000 silverit , pluss veel seda juurde . ikka nalja natuke tuli , jah . no me võime veel vaadata , kas me jõuame selle kirstu juurde . oota , teisel pool . oota , ei , see on lõpul peab muubis . Aga see ei olnud jah lõpp , siin pole seda märki . see pole viimane boss , see oli vahe see . vaheboss . vaheboss kuldse kirstuga , vot see on tase . no näed , missuguse dungeoni ma leidsin . aitäh . väga hea . lõpuks saime kuldse kirstu kätte , pärast Mihkel vannub ennast maa alla . kurat , ma oleks võinud ikka tulla mängu . vähemalt saab videot vaadata . Lasiist , vesistab . ja , tõmbab kahelt poolt ligi suust või seda ida . ja ma olen nagu 8.3 asju saanud selle tädi käest . ongi nii või ? jah , et nagu no. Ei julm noh . aga noh . aga see oli muidugi D7 dungeon . no nii . noh , mis te siin möllate tädi ? resister , no mida sa , kuidas sa resistid minu kuradi pommi ? siis saab vähemalt feimi peale resisti . seda läheb ka vaja , jah . siit saab vähem . tulli ja feimi , nii et . noh , tädi . nüüd on boss on ka . see enam vist hästi ei jõua minna välja . siin on mingi see . näe , keegi sai TR5 arvu . sinine kast ja mingisugune paks tüüp on kas . see on kõige mõttetum boss . selle keep on . mina sain . ma arvan . mis sa seletad ? see on nii väärtus vend . ah noh , see on nüüd juba jah , see on tõesti AP-d on nii palju , tüüp ära ei sure kunagi . ja me saime pekki eile täiega . aga see on see sama või ? see on sama väärtus . issand , see oli nii pull . see oli ikka korralik nali . see oli hea . väga
kiusa teisi, kiusa mind, kiusa sind. Toime. Mis? Saad, tuli siia. Mind kiusa. Aga meil ei olnud tanki ka vist. Või olid, sa olid, ei olnud. Oli, meil ei olnud dealerit. Aga jah, meil ei olnud viis. Meid oli liiga vähedega. Kurra on vale, kui mõõd. Ah, ma olen vana nüüd. Pappara pappapapapa. Oh, mis kerakene. Ja. Oli see. Nii kõik ka. See oli lõpp. See tehti ära ja. Kaste tuleb veel nagu nii. Või proovime siis kella 10 selle kasti võtmisele minna. Mis on? Teise pool servas oli üks sinine täitsa olemas. Tahan võtta veel mõne või? Me tahame viima asjad ära. Mina tahan ära viia. No me viime see. Pole ammult asju saanud. Aga siin võib teha. Kui teised kadu. Aha, ta oma video kinni või.